Сәлем, дуслар. Бәләбәй ҡалаһы Башҡорт гимназия интернатының Балҡорт Дүртән тыға студияһы һеҙҙең менән. Атайсал, минең туған илем. Атайсал, беҙҙекеләр. Бүгенге сарабыҙ яҡшылай атала. Бер йыл элек был сара Туймазы районында уҡларға ине. Тик яҡшы хис-тойғоларҙан ҡайттык, әйтерсең. Эйе, ә быйыл беҙ Дәүләкән районында ҡунаҡта. Бүгенге сараға Бәләбәй, Йәрмәкәй, Әлшәй, Бишбүләк, Ҡырмыҫҡалы, Ауырғазы, Чишмә һәм башҡа күрше район ҡунаҡтары килгән. һәр район үҙенең күргәҙмәһен әҙерләгән. Бөгөнгө сараға Бәләбәй ҡалаһы Башҡорт гимназия интернатының күргәҙмәһен алып килдек. Бәләбәй районында Айнур ауыл республика конкурсында ҡатнашыусылар да бар. Атайсал, знаем наш, село Санатория Глуховского, активный участник конкурса третьего первенства 3 раза. Тамыр студияһы айрым майҙансыҡ ойошторола. Ә беҙгеҙгә бик күп мәғлүмәт алдыҡ. Тамыр студияһы ойоштороусыларына Ҙур рәхмәт. Наталья Германовна, скажите, пожалуйста, что значит для вас Атайсал? Атайсал — это обширный такой понятие. Это наша малая родина. Атайсал ул халыктың рухи көсө. Атайсал беҙҙең өсөн бәләкәй ил. Иҫкә ултыра кәрәк, онотмаҫҡа. туған илебеҙҙе, халҡыбыҙҙы, Башҡорт телебеҙҙе, атайсалыбыҙҙы яратып йәшәйек. Бәләбәй ҡалаһы Башҡорт гимназия интернаты, Балҡорт.тв студияһы. Рөстәм Хәбүдинов, Айзилә Батраева. Тау-тау хәбәр өсөн.